Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini jam 19.30 kita bisa ikon yang sesi ke-8 dengan judul penilaian kurikulum 2013. Dimana saya sendiri Binarti dari SMKN 1 Sawit, kemudian dimoderatori oleh Bu Edi Ningrum Widayanti dari SMK Kemusu dan presenternya Emi Titik Yamiyani yang berasal dari SMKN 1 Sawit. Berikutnya saya akan kepada moderator Bu Edi Ningrum Widayanti MPD. Silakan Bu Edi. Oh, Edi. Terima kasih Banas. Saya Presiden. Bu Emi, gimana? Ya. Bu Edi. Suaranya jelas. Oke. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu peserta Vikon pada malam hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2019. Pada kali ini kita akan membahas sesuatu yang luar biasa yang disampaikan oleh Ibu Emi Yamiyani. Dia akan menyampaikan sebuah materi yang berjudul penilaian kurikulum 2013. Untuk itu, tapi sebelumnya akan saya sampaikan sebuah koreksi bahwa saya Heti dari SMA Negeri 1 Andong, bukan Oh SMA iya, maaf. Nanti saya ulangi. Oke, demikian. Untuk itu kepada yang terhormat Ibu Emi Titik Yamiyani tempat dipersilakan. Oke. Ibu dan Bapak yang hebat, yang luar biasa. Alhamdulillah pada malam hari ini untuk ketiga saya mempresentasikan sesuatu yang barangkali Ibu dan Bapak itu sudah tahu. Hanya kita akan belajar bersama. Yang pertama, kita akan mencoba Ibu dan Bapak, dan sebelumnya terima kasih pada teman-teman yang sudah berkenan hadir di Sikon kita, karena bagaimanapun juga inilah ajang kita untuk belajar bersama. Gitu. Pada kesempatan kali ini saya akan mencoba menyajikan tentang penilaian kurikulum 2013. Yang pertama, Ibu dan Bapak, nanti setelah mengikuti sesi ini, harapan kami, Ibu dan Bapak memahami Kemendikbud nomor 23 tahun 2016 tentang penilaian, maupun panduan penilaian tahun 2011. Kemudian yang kedua, panjenengan memahami tentang KKM, cara perumusannya, dan cara pemeriksaannya. Kemudian yang berikut, panjenengan memahami tentang remisi dan pengayaan. Yang keempat, memahami tentang penilaian hisab. 5, memahami tentang penilaian pengetahuan. 6, memahami tentang penilaian keterampilan. Dan yang berikutnya, memahami tentang KKM. KKM dan kelulusan. Saya akan mulai yang pertama, Ibu dan Bapak. Di sini, materinya sama dengan yang diharapkan selesai tadi. Permendikbud nomor 23. Ibu dan Bapak akan saya tunjukkan tentang Permendikbud nomor 23. Permendikbud nomor 23 itu tentang penilaian. Di antaranya adalah bahwa penilaian itu dilakukan oleh pendidik, satuan pendidikan, dan pemerintah. Yang dilakukan oleh pendidik adalah pada saat PH dan DPS. Yang dilakukan oleh satuan pendidikan, PAS dan PAT, maupun ujian sekolah. Sementara yang dilaksanakan oleh pemerintah adalah ujian nasional
ataupun ujian nasional yang berbasis komputer. Kemudian Ibu dan Bapak, saya akan mengajak Ibu dan Bapak tentang bercerita tentang KKN. KKN sebagaimana yang Ibu Bapak ketahui, itu bisa kita peroleh dengan 3 cara. Cara yang pertama, semua guru mapel, semua kelas, semua dalam setiap KD dan indikatornya, itu menyusun KKN terlebih dahulu. Kemudian, tiap mapel itu berapa KKN tiap kelasnya, kelas 7, kelas 8, kelas 9. Kemudian dibuat rata-rata KKN tiap mapel. Sehingga sebelum kita menentukan KKN, kita mempunyai 11 KKN yang berbeda untuk kurikulum 2013. Kemudian sama, ya? Slide-nya itu kok nggak kelihatan, nggih? Apanya? Yang di dalam lingkaran itu. Itu hyperlink. Oh, Saya hyperlink tapi tidak bisa. oh nggak tahu, nggih. Masuk dari sih hyperlink, tapi kok malah tidak bisa masuk. Ibu lanjut. Oke, lanjut ya. Dari 11 mata pelajaran itu sudah ada KKM-nya tadi Ibu dan Bapak. Kita mempunyai, ya. Di slideshow, Bu. Di slide. Slide ini coba jangan slideshow. Di Ya. gambar itu di tulisan slideshow jangan. Tapi kita tidak muncul Ibu. Di Ini tempat. belum slideshow. Hah? Itu belum slideshow, coba di slideshow-nya belum slideshow. Ini sekarang sudah saya slideshow. Ini yang di tempat saya itu sudah saya slideshow. Tapi kok tampilan seperti ini belum nih, Bu. Enggak, maksud saya di komputer saya itu sudah slideshow Ibu. Oh gitu, Bu. Saya tidak tahu ini. Ini juga muncul, wordnya juga muncul di tempat saya, tetapi di situ tidak muncul. Oh, Oke. yang slideshow belum tampil. Iya, atau nanti gimana caranya? Coba yang di slideshow itu jangan klik ini, coba klik dulu di slideshow. Ini kan, ini yang tidak saya slideshow. Ini masih tampilan biasa. Sekarang ini saya pindah ke slideshow. Tapi tetap Ibu tampilannya. Oh gitu. Berarti yang nggak tampil itu si perlinknya. Ya, ini perlinknya nggak bisa tampil. Gimana? Lanjut ya? Ya, gitu. Sebentar. Iya, bisa slideshow nggak bisa. Oke. Untuk yang tadi KKN, Ibu Bapak, setelah 11 mapel mengumpulkan KKN, kita mempunyai 3 cara untuk menentukan KKM sekolah. Kalau memang kita menghendaki KKM sekolah. Yang pertama, semua KKM itu dibuka, kemudian dibagi 11 mapel, berarti rata-rata. Rata-rata dari KKM itu, alternatif yang pertama bisa menjadi KKM sekolah. Yang kedua, KKM yang merupakan modul. Jadi dari 11 mapel itu, ada berapa KKM yang sama nilainya, itu yang kita gunakan, jadi modus. Kemudian yang ketiga adalah KKM terendah. Dari 11 mapel itu yang terendah apa, itu yang kita gunakan. Kemudian yang ketiga, setelah KKM, ini ya, remedi dan pengayaan. Apabila kita sudah menentukan bahwa KKM kita itu 75 ya, maka anak yang mendapatkan nilai 75 pas itu tidak wajib ikut remedi, tetapi dia boleh ikut pengayaan. Remedi itu pun bisa kita gunakan 3 cara Ibu dan Bapak sesuai dengan panduan Permendikbud yang ada. Yang pertama, setinggi apapun nilai remedi, tetap kita masukkan KKM. Yang kedua, nilai remedi itu asli kita masukkan. Jadi misalnya, nilai anak itu sebelum diremedi 60, begitu diremedi 85, nilai yang masuk adalah nilai 85. Kemudian yang ketiga, nilai asli, jadi nilai asli sebelum diremedi, dan nilai remedi
itu dibagi dua atau rata-ratanya. Jadi itu untuk menentukan nilai setelah anak mengikuti revisi. Semua itu bisa dipilih. Terserah sekolah mana yang akan dipilih dengan catatan masuk di dalam kurikulum. Jadi masuk di dalam kurikulum SMP 1 Sawit, masuk di dalam kurikulum SMK Negeri Sawit, misalnya seperti itu. Kemudian yang berikut, Ibu dan Bapak, penilaian sikap. Penilaian sikap itu ada dua, sebenarnya ada dua dulu, utama dan penunjang. Utama itu dilakukan oleh 3 unsur. Unsur yang pertama adalah guru mata pelajaran selama jam mata pelajaran dalam 1 semester. Kemudian utama yang kedua adalah guru BK dan wali kelas selama 1 semester. Kemudian ada yang cara kedua, yaitu unsur penunjang, penilaian diri, dan penilaian antar teman. Instrumen yang digunakan Ibu dan Bapak untuk observasi guru mata pelajaran, wali kelas maupun guru BK menggunakan jurnal sebagai lembar observasi. Sementara untuk penilaian diri dan penilaian teman menggunakan instrumen penilaian diri dan penilaian teman. Kemudian yang berikut akan saya contohkan yang lain. Berikutnya, penilaian pengetahuan. Untuk penilaian pengetahuan Ibu dan Bapak, seperti yang Ibu Bapak ketahui, pengetahuan itu terbagi menjadi faktual, konseptual, prosedural, dan metakognitif. Yang pertama faktual adalah elemen-elemen dasar yang harus diketahui peserta didik untuk mempelajari suatu ilmu. Contohnya kalau dalam bahasa Inggris, table, itu fakta. Basic table, itu fakta. Kemudian konsepnya, ketika kita mengatakan this is a table, berarti itu untuk singular. These are tables. Berarti begitu kita berbicara table, di sana ada menggunakan are, these are. Ya, these are. Jadi kelihatan sekali perbedaan this is dan these are. Itu sudah mulai konseptual. Atau ketika kita berbicara tentang simple present, simple past, past future, dan lain-lain, itulah ranah konseptual. Kemudian ranah prosedural adalah cara melakukan sesuatu, memperagakan sesuatu. Contoh misalnya, di dalam dialog itu ada greeting, lip syncing, apologizing, thanking. Ada urutan ketika menggunakannya. Sementara untuk metakognitif adalah anak tahu yang dipelajari, tahu bagaimana cara belajarnya, tahu cara menggunakannya. Nah, teknik penilaian untuk pengetahuan itu Ibu dan Bapak terbagi menjadi 3. Yang pertama tes tertulis, yang kedua tes lisan, yang ketiga tes penugasan. Yang berikutnya adalah penilaian keterampilan. Ibu dan Bapak, untuk penilaian keterampilan itu ada beberapa teknik. Utamanya untuk kurikulum 2013 yang benar-benar diharapkan adalah praktik, produk, dan project. Campuran antara bahasa Inggris ya. Praktik, produk, dan project. Sementara portfolio itu digunakan untuk semacam triangulasi data. Kita tahu praktiknya bagus, kita lihat lagi di portofolionya. Kita lihat produknya bagus, nanti masuknya ke portofolio. Jadi portofolio itu tidak dinilai, yang dinilai adalah praktik, produk maupun project. Nah, masing-masing hasil ini, baik praktik, produk maupun project, dikumpulkan dalam portofolio. Kemudian yang berikut, tentang kenaikan kelas dan kelulusan. Kriteria kenaikan kelas itu intinya Ibu dan Bapak oleh pemerintah hanya diambilkan beberapa, sementara kita boleh menambahi. Jadi dikatakan di dalam panduan penilaian itu minimal memenuhi syarat sebagai berikut begitu. Yang pertama, menyelesaikan seluruh program pembelajaran dalam 2 semester ditandai dengan dia mempunyai nilai
PTS, mempunyai nilai PAS, PAT, dan juga mempunyai nilai PH. Kemudian yang kedua, deskripsi nilai baik sesuai dengan kriteria yang kita tetapkan. Yang ketiga, nilai ekstrakurikuler pendidikan kepramukaan baik. Kepramukaan di sini terbagi menjadi 3, yaitu blok, aktualisasi, dan reguler. Blok itu biasanya dilaksanakan setelah anak melakukan MPLS, kemudian KEMA, itu blok. Kemudian aktualisasi adalah ketika rencana penilaian, rencana pembelajaran itu yang membuat guru dititipkan pada pembina pramuka untuk dimintakan penilaian. Biasanya yang masuk adalah KD-KD dalam KI 4. Kemudian yang berikut, tidak memiliki lebih dari 2 mata pelajaran yang tidak tuntas. Dan yang terakhir, kriteria yang dipandang perlu oleh satuan pendidikan. Di SMP 1 Sawit, kriteria yang ditentukan adalah nilai kehadiran minimal 90%. Demikian nih Pak yang bisa saya sampaikan. Ulasan tentang penilaian, ada beberapa bagian yang mungkin belum mendapatkan pemahaman yang lebih, yaitu tentang KKM. Akan saya ulang lagi bahwa untuk KKM, setelah kita menentukan KKM, itu ada yang berikutnya menentukan pemredikatan. Untuk pemredikatan, misalnya KKM saya adalah 60. Gitu ya. Maka yang dikatakan 60 itu jeda atau selang antara 60 sampai 100, jadi 40 plus 1 itu dibagi 3. Sehingga nilai cukup itu didapat apabila anak itu mendapatkan nilai 60 sampai 73. Anak mendapatkan nilai 74 sampai 87 itu predikatnya baik. Sementara 88 sampai 100 predikatnya sangat baik. Akan berbeda Ibu dan Bapak jika KKM-nya 75. Nilai di bawah 75 itu dikatakan kurang. Kemudian dari 75 sampai 100 itu kan 25 plus 1 dibagi 3 untuk membagi itu. Sehingga nilai cukup itu diberikan apabila nilai anak 75 sampai 83. Nilai 84 sampai 92 baik, 93 sampai 100 sangat baik. Demikian Ibu dan Bapak yang bisa saya sampaikan. Saya kira informasi tentang penilaian ini Ibu dan Bapak sudah pirsa semua. Monggo barangkali ada yang perlu disampaikan. Tapi perlu saya sampaikan dulu bahwa di sheet PPT saya itu sudah berupa slideshow, tetapi ternyata tidak bisa masuk di apa yang ada pada Bapak Ibu dalam bentuk slideshow. Oke, waktu sepenuhnya saya kembalikan pada moderator. Terima kasih. Halo Bu. Mungkin dari Bapak Ibu peserta Pikon pada malam hari ini mungkin ada pertanyaan yang disampaikan kepada Ibu Eki. Silakan. Monggo Bapak Ibu yang mau bertanya. Baik, satu pertanyaan dulu untuk Bu Emi. Ya. Penilaian guru BK ya. Ya. Kalau panjangan tadi menyampaikan penilaian sikap ya. Ya. Kalau dengan penilaian religius ada betul Bu? Yang pertama, Ya. yang menilai sikap niku tadi guru BK dan wali kelas ya. Ya. Oke. Kalau ini pengalaman kami sebagai kelas BK di SMA Negeri 1 Andong, itu ada 2 penilaian, yaitu penilaian sikap dan penilaian religius. Kalau untuk penilaian sikap, kita bekerja sama dengan guru PPKN Bu. Ya. Untuk penilaian religius, kita bekerja sama dengan guru PAI.
baik Iya. maupun kebetulan ada yang beragama Kristen dengan guru agama Kristen. Itu mungkin kalau menurut panjenengan gimana Ibu? Oke, oke. Ya, terima kasih Bu. Untuk penilaian sikap, itu kan intinya yang KI 1 itu sikap spiritual, KI 2 sikap sosial. Dari dua sikap itu bisa dinilai dengan dua cara. Kecuali Bu, kecuali agama dan PPKN, itu KD-KD dari KI 1 dan KI 2 itu ada. Jadi untuk PPKN dan agama itu mereka punya tagihan penilaian sikap, tagihan penilaian sikap spiritual maupun sikap sosial mereka ada. Tetapi kalau yang dimaksud nilai sikap di sini di luar tagihan yang menjadi ranahnya guru agama, pendidikan agama dan budi pekerti dan guru PPKN, untuk sikap secara umum baik sikap spiritual maupun sikap sosial itu diobservasi oleh tiga bagian dari pendidik begitu guys. Yang pertama adalah guru mata pelajaran. Dia menilai, mengobservasi, menuliskan di dalam jurnal selama mata pelajaran dia mengajar dalam 1 semester. Kecuali loh Bu ya, PABP, Pendidikan Agama dan Budi Pekerti maupun PPKN. Khusus guru mapel PABP maupun PPKN, beliau mengobservasi selama pembelajaran dan di luar jam pembelajaran. Sementara kalau untuk mapel yang lain itu hanya di dalam jam pembelajaran. Kemudian untuk menindaklanjuti dari guru mapel itu masih ada 2 unsur lagi, yaitu wali kelas dan BK. Wali kelas dan BK itu pelaksanaannya di luar jam pembelajaran, baik secara langsung maupun secara tidak langsung, berdasarkan informasi yang valid. Kemudian saya kembali ke model penilaiannya. Wali kelas, guru mata pelajaran, guru BK itu mempunyai jurnal penilaian. Bagi wali kelas, 1 jurnal digunakan untuk 1 kelas. Jadi kalau misalnya saya wali kelas 7A, berarti jurnal penilaian sikap saya adalah kelas 7A. Untuk guru mapel, 1 jurnal digunakan untuk setiap kelas yang diajarnya. Jadi kalau saya ngajarnya 7ABC, harusnya saya mempunyai 3 jurnal yang berbeda. Sementara begitu juga untuk guru BK, 1 jurnal digunakan untuk setiap kelas di bawah bimbingannya. Kemudian yang berikut, sikap spiritual sosial peserta didik dicatat dalam 1 atau 2 jurnal. Kemudian apabila peserta didik itu yang dicatat tidak semua, apabila peserta didik itu menunjukkan kecenderungan sangat baik ataupun menunjukkan kecenderungan kurang baik, bagi yang baik tidak perlu dicatat. Kemudian perilaku yang baik atau yang kurang baik yang dicatat tersebut tidak terbatas pada butir perilaku yang ditanamkan dalam pembelajaran, tetapi juga butir perilaku yang lain. Misalnya, KI saya, halo yang lain mendengarkan guys. Halo? Halo Bu, ya mendengarkan. Ya, misalnya di 3.1 itu nilai sikap saya adalah santun. Tetapi anak kalau tidak disiplin pada KI 3.1 boleh saya tuliskan di situ di dalam jurnal saya selaku wali kelas. Kemudian untuk guru kelas, guru BK mencatat perkembangan didik segera setelah mereka menyaksikan atau memperoleh informasi. Jadi tidak perlu ditunda-tunda. Mungkin itu tambahnya Ibu dan Bapak, contoh nilai sikap spiritual, bersyukur, berdoa sebelum melakukan kegiatan, toleran, dan lain-lain. Sementara untuk sikap sosial, santun, peduli, tanggung jawab. Begitu. Itu mungkin yang bisa saya sampaikan Ibu. Terima kasih. Ada lagi barangkali? Saya ada chat dari Bu Winardi. Ya. Apakah ada perbedaan penilaian antara kurikulum 2013 dengan kurikulum 2013 yang disempurnakan tahun 2016, Ibu? Oke, terima kasih. Ibu dan Bapak, sekolahan saya SMP 1 Sawit adalah pelaksana kurikulum 2013 yang pertama kali. Karena kebetulan saya juga masuk dalam tim LPMP Jawa Tengah, maka di sini akan saya sampaikan perbedaan antara kurikulum 2013 yang awal, penilaian awal, dengan penilaian yang direvisi pada tahun 2016. Pada prinsipnya sama,
Yang dinilai di pengetahuan juga ada lisan tulis penugasan. Yang dinilai di sikap juga ada jurnal penilaian diri dan penilaian antar teman. Sementara di keterampilan juga ada proyek, produk, praktik. Inti dan tekniknya itu sama. Tetapi Ibu dan Bapak, pada saat pemberlakuan penilaian kurikulum 2013 yang awal, itu sedemikian rumitnya ketika ada refleksi, semuanya mengeluhkan adanya penilaian yang rumit. Maka penilaian itu disederhanakan di tahun 2016. Contohnya, untuk penilaian sikap, kalau dulu kan penilaian sikap banyak begitu, sekarang sudah disempurnakan dengan adanya yang tertulis di Mars PPK itu loh Bu. Kalau di silabus itu ada 5, yaitu religius, mandiri, integritas, gotong royong, terus satunya lagi apa saya lupa. Itu. Sementara kalau di RPP itu dari integritas itu dibagi-bagi. Jadi tidak harus banyak. Misalnya di KI KD 3.1 saya hanya santun dan toleransi. Nah, utamanya yang kita perhatikan itu. Begitu juga untuk di penilaian pengetahuan, dan keterampilan, tekniknya sama, hanya sekarang dari sisi administrasi itu dibuat lebih simpel, lebih sederhana. Mungkin saya bisa menjawab pertanyaan Bu Win seperti itu. Terima kasih, saya kembalikan. Lagi pertanyaan dari Bapak Ibu yang kaitannya dengan penilaian kurikulum 2013, kemudian disempurnakan pada kurikulum 2016 nih Bu. Bukan kurikulum 2016, ya kurikulum 2013, tetapi disempurnakan dengan adanya Permendikbud yang baru itu loh Bu. Kalau yang 2013 itu kan Permendikbudnya masih nomornya sekian gitu ya. Dengan adanya penyempurnaan 2016, kita hanya menggunakan Permendikbud nomor 20, 21, 22, 23, harusnya kemarin 24, tapi sekarang ditambah menjadi 37. 24-nya disempurnakan 37 yang isinya KI dan KD. Untuk 20 itu SKL, 21 standar isi, 22 standar proses, dan 23 standar penilaian. Dikarenakan standar penilaian 2016 itu baru, itu memang menyempurnakan dari standar penilaian yang terbit di tahun 2013. Ngaten Bu? Oh, nggih. Yang dengan PPK-nya itu nggih Bu. Iya, dengan PPK. Religius itu ya. Integritas, Mandiri, gotong royong. Satunya apa Bu? Lali saya. Religius, mandiri, nasionalis, integritas, gotong royong, nasionalis. Ya, terima kasih. Ya. Mungkin dari Bapak Ibu ada yang bertanya kaitannya dengan penilaian yang disampaikan oleh Ibu Emi yang luar biasa. Monggo dipersilakan. Monggo yang bertanya atau mungkin menambahi. Oke. Monggo Bapak Ibu. Halo. Sudah ngantuk mau malam minggon itu. Itu Bu, penjelasan jenengan yang begitu begitu luas ya, sehingga kok memberikan pemahaman bagi beliau menikah yang sebelumnya mungkin sudah paham dan semakin paham. Oke, semoga Bapak Ibu yang ingin bertanya dengan materi kita ini. Untuk absen, monggo dipersilakan mengisi absen. Sebelum nanti saya cek dulu. Monggo, Ibu Emi. Sudah itu? Samun. Ya. Yang lainnya monggo. Meskipun Bu. Ada pertanyaan. Ya, kalau tidak ada pertanyaan, monggo aja Bu Eti. Kita cek dulu nggak absenipun apa pripun Bu? Iya, boleh. Kita tutup dulu. Cek dulu aja, kayaknya waktunya masih ada. Ya. Waktunya masih ada ya, baik kita cek dulu. Menunggu mungkin ada yang mau bertanya. Silakan.
Saya cek dulu. Ibu dan Bapak sambil nunggu Bu Eti ngecek, sedikit saya sharing hubungannya dengan remedial, nggih. Untuk remedial itu nanti dibagi menjadi dua, remedial teaching dan remedial testing, nggih. Remedial teaching itu apabila dari penilaian yang kita berikan itu lebih dari 50% itu anak tidak tuntas, maka kita harus mengadakan remedial teaching. Materi itu kita berikan dengan cara yang lebih sederhana. Kalau dalam bahasa Inggris itu ada di shorten dan simplify, diperpendek dan disederhanakan. Kemudian setelah itu nanti dalam remedial teaching itu juga diberikan pembimbingan secara individu bagi anak yang memang benar-benar berat. Bimbingan secara kelompok, pemberian pembelajaran ulang, maupun kita bisa memanfaatkan tutor sebaya. Apabila dalam satu kelas itu yang remedi hanya 1 atau 2, maka kita boleh menggunakan remedial test. Ngaten. Monggo Bu Eti. Bu, ini baru saya cek absennya kok yang muncul baru panjenengan. Apa ya? Ya, yang lainnya belum nih Bu. Sudah tuh Bu. Tadi Ya. berhasil. Oke, sekedap. Ini yang saya lihat baru absennya Bu Emi. Yang ini. Tadi saya sudah absen tapi sudah berhasil. Thanks. Oh gitu. Iya, Siapa? Bu Winarti. Bu Winarti. sudah. Oh, saya sudah absen juga itu. Bu Sarfitri. Oke. Atau dicoba diulang lagi Bu, barangkali. Saya ulang dulu sebentar. Gitu. Sekedap. Sudah ada tambahan yang masuk Bu Eti? Ya, dengan Bu Emi nih Bu. Atau karena sinyal ya? Atau nanti di-share di grup Bu? Oh, di-share di grup. Iya, enggak apa-apa di-share di grup. Kalau sinyal nggak mungkin Bu. Oh gitu? Oke, coba dispon absen ulang. Oh iya. Ini Bu Rita juga anu tuh suaranya putus-putus tuh katanya berarti kan karena sinyal juga. Oh, Bu Eti sudah tanda tangan mestinya ya? saya sudah. Bu Yeti belum muncul Bu Yeti. Lo memang Bu Yeti tidak jago kali. Bu Rita sudah presensi belum? Bu Rita? Halo. Sudah presensi belum Bu? Belum. Presensi dulu nggih Bu? Jelek sebentar. Oh ya. Bu. Oh gini monggo ya, monggo presensi dulu. Oke. Putri sudah presensi belum Putri? Sudah saya ulang Bu. Oh sudah diulang, oke. Pak Watoto sudah nggih? Bu Nati sudah. Bu Heti nanti kalau terpaksa kali ini teman-teman masih kesulitan, nanti di-share di grup aja enggak apa-apa. Minarti sudah masuk Bu. Oh Bu Win sudah masuk, alhamdulillah. Yang lain? Safitri Dereng, Pak Watoto Dereng. Oh gitu. Ya. OTW. Ya. Burini nggak ada nih. Burini nggak muncul. Bu Rini malam tidur. Lagi Bu ini. Tadi ada sedikit. Iya. Ya. Ibu-ibu dan bapak, apabila memang kita target kita kan sampai tanggal 7 nggih. Sementara yang TSP dan STT, speech to text, text to speech itu ya, kita kan memang belum bisa. Misalnya kita rencanakan ketemu kan pripun Bu? Boleh Bu. Kapan? Monggo. Saya bisanya tuh hari Jumat. Selasa pagi, Jumatnya bisa seharian. Gitu. Ya kalau anu aja nanti kita rencanakan kalau memang perlu untuk segera diadakan ngoten nggih.
Ya, karena itu memang berat Bu. Nanti kalau kita tidak bersama-sama, wong aku dhewe yo kangelan banget gitu ya. Saya menyediakan waktu misalnya hari Rabu bagaimana? Oke. Rabu sore? Jam berapa ini? Maaf. Rabu itu yang punya lab ke SMK Mbak Wati, jadi tidak bisa. Kalau di Selasa. tengah-tengah Bu, di tengah-tengah yang mungkin di SMA-nya Bu Rini. SMA-nya Bu Rini mana? SMA Dirgantara ini kalau Bu jauh. Daerah Lah monggo. Ya Bu. Lah monggo nanti dilanjut di WA nanti mungkin nggih pastinya ya. Ya. Oke. Lagi nih Bu. Yang sudah Pak Watoto, Bu Winarti, Pak Emi. Oh ya. Bu Safitri Bu. Oh ya, Putri Setianing belum, Bu Rita belum ya. Nanti Bu Rita nyusul mungkin sudah OTW. Nggih monggo Bu Eti diakhiri saja. Karena mungkin ya sudah waktunya juga karena tadi kita 15 menit sudah awal. Kemudian monggo segera saja kira-kira kalau ada yang belum selesai besok malam bisa. Non sewu saya kalau dijajak untuk presenter juga siap asal 2 jam sebelumnya diberitahu. Oke, penjenengan kan mungkin tinggal kurang host, kurang apa gitu. Nanti bersama-sama nggih ibu-ibu nggih. Yang penting ayo rampung gitu. Nggih. Monggo Bu Reti. Alhamdulillah rabbil alamin. Demikian tadi materi yang luar biasa yaitu masalah penilaian kurikulum 2013 yang sudah disampaikan oleh Ibu Emi Titik Yami Yani SPD yang sangat luar biasa. Pak insya Allah ilmu yang beliau sampaikan barokah baik untuk pribadi beliau maupun untuk kita semua. Dan insya Allah apa yang kita lakukan pada hari ini mendapat pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala catat sebagai ibadah kita. Demikian Bapak Ibu materi atau kegiatan Fikon pada malam hari ini. Selanjutnya waktu saya serahkan kepada host. Silakan monggo Bu, saya tutup pada Fikon pada hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Acara Fikon di sesi 8 sudah terlaksana dengan baik. Tadi untuk rekaman, terima kasih kepada Pak Watoto yang sudah bisa membantu untuk merekam. Kemudian untuk mengakhiri alhamdulillahirrahmanirrahim. Jadi berikutnya kita akan bertemu di sesi yang lain yang bisa dibicarakan lewat WA. Jadi untuk Bapak masuk dalam Kurita belum Nggih Bu Rita. Cukup nggih ibu-ibu nggih? Cukup Bu. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Pak Watoto, halo Pak